Ҳтәылаҿы ахәбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи асахьақәа 2017» аартра мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Сынтәа уи еиҿкаашьа егьырҭ ашықәсқәа изларылукааша ыҟоуп, избан акәзар, уи амҩаԥгара аиубилеитә рыцхәқәа ирымадоуп. Сынтәа имҩаԥаҳго арт-пленер азаҳкуеит Аԥсуа ҳәынҭқарра университет 85 шықәса ахыҵра. Иара убас ҳара ҳкафедрагьы, асахьаҭыхыҩцәа ркафедра иахыҵуеит 20 шықәса, ҳапленер иахыҵуеит 5 шықәса. Ишыжәбо еиԥш, ара хныҳәак ҳамоуп, акны зегьы еицазгәаҳҭоит. 2013 шықәса раахыс есышықәса имҩаԥысуа ари апроект есааира амҽхак арҭбаауеит. Сынтәа уи рҽаладырхәуеит аҭыԥантәи арҵаҩцәеи асахьаҭыхыҩцәеи, аҟазара ҟәша астудентцәеи. Иара убас Аԥсныҟа иааит Урыстәыла арегионқәеи, Украинеи, Швеицариеи, Ҭырқәтәылеи уҳәа ареспубликақәа рҟынтәи аҟазара знапы алаку 17-ҩык. Аԥхьа ҳаналагоз уиаҟара агәыӷрақәа рацәаны иҳамамзар, иахьа аԥсҭазаара иаҳнарбеит уи заҟа ихаҭәааны, ихәарҭаны иҟалаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы абри Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы аус зуа арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, иара убас аҵара зҳарҵо астудентцәа рганахьалагьы. Арт-пленер аҳәаақәа ирҭагӡаны уи иалахәу рҭаараны иҟоуп Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҵак змоуи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи. Урҭ рҿы дара асахьаҭыхра мҩаԥыргоит. Анаҩс иреиӷьу аусумҭақәа ацәыргақәҵахь инагахоит. Иҳәатәуп ари аус изныкымкәа зхы алазырхәогь шмаҷҩым. Ҳәарада, сынтәа апленер сара иҵегьы салахәын уаанӡагьы, аха есышықәса иҿыцны, гәаҳәарыла исыдыскылоит сара абрахь аԥхьара ансырҭалак, избанзар, еиуеиԥшым астудентцәа роума, асасцәа роума, убра ҳазегь ҭаацәак еиԥш ҳаибадыруеит, аусгьы еицаҳуеит, убри аҿынтәи ақәҿиара дуқәа ҳауеит. Сынтәа егьысгьы еиуеиԥшым аҭыԥ ҿыцқәа рышҟагьы ҳаргоит, убри аҿынтәи хәыҷык угәы хыҭ-хыҭуеит, аха иаҳдырҵаз баша иаҳдмырҵаӡеит, убри аҿынтәигьы ҳҽырӷәӷәаны ҳауп, аусумҭа бзиақәа ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ҭагалантәи асахьақәа 2017 аартра иазкны ауниверситет аҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәыз ирҳәон гәахәарыла Аԥсны ишаҭаауа. Сынтәатәи арт-пленер ахыркәшара азгәаҭоуп жьҭаара 17 рзы. Амра Зрандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.